Ajawui khamataiya paobing. Tangkhulwui retired IAS officer khani pāngsin khuihaira. Raizan Katamnao Longwui makada akha kakashunga General Conference cum Sports, Culture and Literary Meet aya kupsang haira. Chief Election Commissioner Sushil Chandra na thānlaga Election Commission state li ungda Assembly election ngarān kahai ungyangsang haira. Leikhayang ngathor. Aja Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Tangkhulwui retired IAS officer khani pāngsin khuida 44 Ukhrul AC li NPF minganing maikhayā samphang khavai ot mangā chāngda phok haira. 44 Ukhrulwui NPF candidate Ramnganing Muivah eina Maranchan Luikhamna khokha yangkasāda otsak rumvāra da yaruili aya vaoshok haira. Ithumna theipai kajiya ajawui election li nganing khavai Ram Muivah zangda Maranchan Luikham eina Samuel Risom anila NPF ticket pokasāna kala party ticket mavaoshokmiranglakha ashi kathumna NPF party office li tuingashit khuida ticket samkaphanga chili ripsāda katoma chihai kasāna. Tuingashit sākahai chiwui amahā sāda Maranchan Luikhamna awui workers, supporters kala well wishers bing saikorali ngahot khuilaga awui shim Wino Bazar Ukhrulli phazat rungkhami eina ngasoda Ram Muivah kala yarui mangāli NPF li katomra kaji hi vaokhamalan kasāna. Ranyei kazip chili Hunphunwui khararnaobing NPF workers kala kakatomnaobing vāngarumma. Ram Muivahna kazip chili kahāng Maranchan Luikham aniwui ningphun ningrinva avaramli sheba kasā hina. Ani hi nganuilāk eina ngasotnao sākada shimkhur thāda ngaso kakāna chiya. Kala yaruilila sheba sāngarumda aniwui kahaka achievement la leiya da pheichitheiya. Luikhamna rārāda khalei election hilila katommida NPF wui culture uphold sāmiluishitka kaji hi theilaga Muivahna ningkashi kachungkha phongshoka. Ithumwui sākashap sālaga avaramli semkalāksa da Ram Muivahna hāngsanga. Maranchan Luikhamna kazip chili kahāng ithum Nagawui issues hi ithum Naganao khalatta mangarar akha ithumwui ningphun hi kalikha eina tangda maungshungrarmara kala ithum kharing kharakli ngazanda khalei, crisis shokda khalei, education ranu, medical services ranu kala shongfawui apongli ranu saikora hili khangkhuimiki kaji kala ngararmiki kaji hiva NPF party hina da hānga. NPF hi teolāk kahai Manipurli nganuimeithui kaji party sāsālala ithum saikorana teomamei ngakui kakhui tharan maikhayā samphanglākra da Maranchan Luikhamna hānga. Raizan Katamnao Longwui makada akha kakashunga General Conference cum Sports, Cultural and Literary Meet Pungba Khullen Awungtangli aja kupsang haira. Kupkasang ranyei chili IPS DIGP Worngam Ningshenna masowa sāra da leisai kha masākapai leikahaiwui vang awui mahut Kamjong District wui Additional SP Semi Ramrorna masowa sāda vāzanga. Makhamazing khamang kazā khayon ot sāki kachiliva hithāda ngareo ngahān khuikakāli ningsanglāk eina zatngasakngaiya da Semi Ramrorna phongshoka. Ngareo ngahān chili mi tarākha zatda khalei chi theilaga mayākhangai sokhangaila masowa china phongshoka. Khangareoli rammangli maningla apong ngatateidalila ithum reisang hakkasang ngasāsā da kasatsanga kala kachichāwui talent singkhuida chuikhamei thakli vāshap zangshap khavaila hotnāsā da Additional SP Semi Ramrorna kasatsanga. Rida sārā kahai ngareo ngahānli ngatam akha ajawui khangareo hili mangā khavā reikasang tarākha theida lei kaji hi Raizan Longwui President Zingshongam Chithungna hānga. Rida pingpanglāk mathānlāk eina ngareo kasābing tarākha makaphā makhamazing khamang kazāli leishimeihaida hikathā atam ngareo ngahānli sharuk makhuikhararla leikapda leida Chithungna hāngsanga. Conference chiwui kānchuithei final li Kangpat Khullen eina Krihang ngareoda Kangpat Khullen Katamnao Longna langkai akha eina khayuiya ngasāhaowa. Raizan Katamnao Longwui kazip chili katam kashishong, quiz, extempore speech, debate, essay writing hikathā ngahān kala ngashanwui shongphei chak kachak haola, laa khanganui, malā kakap kala thingneirik khangakhun hikathāthā ngahānla khuikāya. Ningthi Katamnao Longna conference ngareo ngahān chiwui overall champion ngasāhaira. 2024 kum Ryzen Katamnao Longwui magada kakhaniya conference ngareo ngahān Ningchao Katamnao Longna rungmikida leidalei. Chief Election Commissioner Sushil Chandrana thānlaga Election Commission state li ungda assembly election ngarān ngayei ungyangsanghaira. Manipur Chief Electoral Officer Rajesh Agrawalna kahāng EC khaungwui khare zimiksho thang poll panel china recognized political parties wui minganingbing, District Election Officers, Superintendents of Police kala officials bingli samphanghaira. Chief Election Commissioner khaung chili cVIGIL and awareness video la local tui eina launch sāmihaira. cVIGIL hi election li tācham tāram eina sākhavai election wui makhamashung asak avat Model Code of Conduct kakai hikathā yaruisana theikha hāngkhavai semmi kahaina. PWD electors bingwui vangla voice over sign language zangda electoral process li zangkhavai theikhangayi video shokmihaira. Kala Handicap Development Foundation li ngashikda No Voter to be Left Behind kaji hi aphorala phongmihaira chiya. Chief Election Commissioner na Know Your Candidate app wui maram hāngkachithei video Manipuri tui eina la launch sāmihaira. Rākharai election li nganingkida khalei candidate bingwui maram, athumwui criminal record khalei makhalei maram yaruina Know Your Candidate app chili yangkhuipaiki kachina. ECI wui Know Your Candidate app chi Google Play Store li samphanga. EC Sushil Chandra state li khaung chi ali ngasoda Election Commissioners Rajiv Kumar, Anup Chandra Pandey kala Commission chiwui senior officials bingna ungzanga. Rākharai election hili Khamasom Shaiza Khareng shang khani hina BJP candidate Somatai Shaiza li khokkha sāda katomra kaji tuitak tāhaira. NPF Paorei Unit na party philan khangkāhaira. Philan chi Ukhrul Division NPF Youth Wing wui President Sorin Khalengna NPF Paorei Unit Office li khangkāmi. NPF candidate from 45 Chingai Assembly Constituency MLA chili kakhane term kāngasakluikhavai party worker saikorana ningkachāng eina ot sāsa kaji hi Khalengna hāngsanga. NPF Paorei Unit wui advisor Solomon Khalengna NPF symbol wui maramli pheichithei. Kala Paoreiwui vang phākhameiya atam khuirāka jiakha NPF candidate li khokkha sāda maikhayā samphang khangasak darkar sāya kaji hi hāngsanga. Paoreiwui eina khamet miranbing akhum hangshiniva NPF candidate li milākra kaji hi Solomon Khalengna hānga. 45 Chingai Assembly Constituency li NPF na khayui ngasālākra kaji hāngda, Paoreili NPF na absolute majority samphang ngasakkhavai ot sāsāda NPF Paorei Unit wui President Ngasoching Zimikna kasatsanga. Paoreili khamet miki kaji thingkha shāmati apā kathum leidalei. Paorei North li shāshini hangshinida chishat, Paorei South li shātharuk magada phangāda khamet miki kaji mashing leidalei chiya. Aya NPF philan khangkakā rani chili zatkhangla khuikāda NPF ot kasānaobing kala kakatomnaobing rishak shirei ngarumkhuida kupsanghaira. JDU wui ticket eina Yaiskul AC li nganingkida khalei former cop Th Brindana yaruiwui vang sāmi khangai awui ningrin khalei hāngchitheida, makhamashung politicians kala drug lords, drug cartels li kakatomabingna Manipur masāshimān ngasakmara kaji hi hānga. Kala chiwui vang ana otpam chihohailaga politics li rākazangna da Brindana hānga. 1980s wui eina haophokta state hiwui khanuithot tarākha ari arai nishawui eina mirin shimānhaira kaji hi hāngda, ari arai nisha hi khamkhui khavai sākapai sāsālala drug leisāda khalei akhavābingli kakatom corrupt politicians leihaokada ot mathāda masāpaithu kajina da Th Brindana hānga. Brindana drug kala poppy cartel saikora state hiwui eina khuithui khavai sālākra chiya. Ithumwui electoral process la tharngasak phalungra kaji hi hāngda kashapa shanaobinglila tuitak kakhuili zangngasak politics li zangngasakta state run kasāli shanaolila sharuk khuingasakra kaji hi Th Brindana hānga. 2021 BBC Indian Sports Women of the Year Award wui vang nominate sākahaili Mirabai Chanu la zangdalei. Tokyo Olympic li silver samphang kahaiva weightlifter Saikhom Mirabai Chanu zangda khangareonao mi phangā nominees li zangdalei. Assam wui Tokyo bronze khayuiva boxer Lovlina Borgohain, Olympic medalist, badminton star PV Sindhu, star golfer Aditi Ashok, Tokyo Paralympics li yuikahaiva rifle shooter Avani Lekhara athumbing hili nominate sāhaidalei. BBC Indian Sports Women Year Awards wui online voting sāmahungdalei. Kala chiwui result Mayo tarik 9da chishat thang shokmira. National People's Party li Manipur wui militant outfits kaikhana khamachit kala militant bing china pangshap shichin khanguiwui pao samphangdalei. Imphal Times wui pao athishurda NPP na kahāng KNF MC, KNF Z, UKLF, KNA HPC D hibing hina constituencies ngatateidawui NPP candidate li khamachit leihaira kala group bing china phongser eina opponent BJP eina NPF candidates li kakatom chitheihaira da hāng. 55 Tipaimukh AC li militant outfits HPC D wui cadres khutlai singlaga BJP candidates li katom khavai hāngzatdalei chiya. Suspension of Operation eina leida khalei underground group KNA, UKLF nala 42 Tengnoupal AC li BJP candidate Letpao Haokip li katom khavai NPP party workers kala village chief bingli threaten sāzatdalei chiya. Tamenglong constituency lila Suspension of Operation azingli khalei outfits bingna NPF eina BJP candidates wui vang panglāk eina campaign zatdalei da pao china hānga. 57 Henglep AC BJP candidate Letzamang Haokip li khanmet milu da achahon tarik 6 thang KNF MC eina KNF Z kathānabingna NPP workers eina village chief li threaten sāhaidalei chiya. Outfit member bingna NPP workers shanao tharuk kala drivers khanili Lamdem Kuki khali khamkhuilaga NPP candidates wui vang campaign zatkha naomei eina kapra da khamachit otshotla shokhaira chiya. Maram chi Chief Electoral Officer Manipur eina ECI lila complaint thāsanghaira chiya. Shokda khalei hiva chingri kahai free and fair election kasāli shaikhut mikhavai kasāna da party china hāngsanga. National People's Party na democratic process li shitsangngai kachi hāngda Manipur wui election hi free and fair eina sākhavai Election Commission of India na yangsangmilu da povāhaira. Militant kala underground outfits ningkhān eina khutlai ngasoda zatvāhaiakha mibing ngacheehaida khanmet makhamila shokhaora kala elections hili shaikhut haora da NPP na hāngsanga. Chithāda sāda Suspension of Operation wui azingli leida khalei underground groups saikorali ichichāwui camp li sangmihaolu kala athumwui khutlaila khuithuimihaolu da National People's Party na authorities li pohaira. Election process tacham eina zatvākhavai undergrounds leida khalei constituencies bingli most sensitive apam da declare sāmilaga additional security haimihaolu kachi hila NPP na poya. Chieina ngasoda candidate bingli security chāda kahaimilu kachili NPP na hāngsanga. Nagaland wui opposition led United Democratic Alliance, UDA, sorkarwui chairman TR Zeliang li kapangsang haira. TR Zeliang li chairman sāngasak kahai hi UDA wui joint parliamentary kazip NDPP, BJP, NPF independent candidates zangda tuitak tākahaina. NPF party wui MLA akhalila cabinet ministership mira kaji hi tāhaira chi. Environment, Forest and Climate Change, Justice and Law wui minister sākasā CM Chang mawon sākahaiwui eina otpam chi hāngda khaleina. NPF MLA kachipali cabinet minister sāngasak sāni khala mahāngmana kha ngapham kakāwui tuingashit akha makhuira chi. Rākharā Manipur State Elections hiwui vang Nagaland CM Neiphiu Rio na NPF wui vang campaign zatra kaji hila Nagaland parliamentary kazip chili ngazek haira chi. Ithumna phaningungpai kaja achahon NPF na Manipur election wui vang shortlist sākahai aming mikashokli phonda kahāng Nagaland wui CM Rio kala awui MLAs bingli ngahot vāra kaji tuitak tāhaira da zanga. Chili kakapi thākha, ithumwuili shokda khalei issues wui vang atam hitharan regional political parties bing khokkha kasā darkar sāya da ngahot khavā kasāna. Achahon Khamasom High School wui maramli Khamasom Public Council na Ukhrul MLA Alfred Kanngam Arthur li maringkaphā phongshok haira. Chili tharkhami sāda khamasom awunga A.S. Ungmareona High School chiwui maram MLA Alfred wui mangā eina ojā khuirākhami hikathā hi hāngda Alfred na worshim chiwui vang sāmikahai phongmihaira. Ara khamasom awungana tharkhami chili ngahānkakā sāda Khamasom Public Council na khangahān sāshan haira. MLA Alfred Arthur na Khamasom High School li quality education wui free food and lodging mira da public meeting li vaosang hailaga otsak eina masākashokwui vang ngaraida khalei katamnao kayākhawui career sāshimānmi kahai chili awunga A.S. Ungmareona tharkhami chiwui vang awungana khangahān kāmilu da council china kapishoka. Khamasom Khayangkho public meeting li MLA Alfred Arthur na katamnao katongali khalem eina kashakazā mira kachi mihairala. La worshim chiwui vang 2019 li ojā phangā engage sāmiya chiakha athum kali vāhaoda timetable routine masemla zingkum peihaokhala kaji hi public council china awunga chili khangahān sāi. Awungana zingkum maka ramli phei maungnaisangthuda awunga chiwui karot function masāla Khamasom High School wui maramli kahāng chi mashunglada Khamasom Public Council china Khamasom awunga chili khangahān sāhaira. Khawui riyanli awungana Public Council wui ex officio na kaji na matheimala kaji hila council china hāngsanga. Council li mangasanla awunga chiwui personal interest eina tharmi phāphā kazat mashungrala kaji hi hānga. 2018 November li MLA Alfred na toll promises sākahai chi otsak eina masāthuda Khamasom Public Assembly na 14 November 2021 thang condemn sākahai chi awunga china theirana da council china hānga. Katamnao chiyākhawui career sāshimānmi kahai chili awunga china tharshok khami chi mashungkhui haolu da Khamasom Public Council china hānghaira. State hili COVID-19 angaret mathāsang mamānda lei da Health Director Kangujam Rajo na hānga. Achā kachāng positivity rate 20.8% kazok kasā chi achahon mathang 10% li nemtāhaira da Health Director china hānga. Pao hi samkaphang atam eina tangdava active cases 3,786 leifada lei kala recovery rate 95.66% eina leisai. COVID-19 phākasang theiya chilila henkakā rāphara kaji election hili yarui kakazip leihaokida china kazāt chi man khangarok chungmeipai, chungsangpai da khangashar khavai Health Director Kangujam Rajo na hāngmathinna. COVID-19 positive mibing ngachaili kathi kashok chungda khalei chila mibing chi ari makakap einana da Doctor Rajo na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhulwui retired IAS officer khani pāng sinkhuihaira. Raizan Katamnao Longwui makada akha kakashunga General Conference cum Sports, Culture and Literary Meet aya kupsanghaira. Chief Election Commissioner Sushil Chandra na thānaga Election Commission state li ungda Assembly election ngarānkahai ungyangsanghaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.